Relasiona ho surtu COVID-19 ne'ebé rejistadu ona iha Timor-Leste, governu suspende atividade balun, inklui atividade empreza privadu balun, hodi prevene númeru COVID-19 ne'ebé labele aumenta iha nasaun ne'e. Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Longuinhos Armando hateten, proposta refere Ministériu Solidariedade Sosiál sei aprezenta ba Konsellu Ministru hodi aprova, nune'e responde ba seguransa sosiál durante implementasaun estadu emerjénsia. Ita prepara proposta ona, proposta ne'e, ami ita-nia ministra sei lori ba Konsellu Ministru, depende husi Konsellu Ministru. Se Konsellu Ministru aprova, ami hanesan tékniku, ami prontu para atu implementa. Tanba ne'e maka ita hein de'it. Ita proposta ne'e ita atu husu para atu suspende lai 4%, 6% ne'ebé ke sira tenke tama iha seguransa sosiál. Mas foin proposta, ita seidauk bele ko'alia buat ida, tanba depende ba desizaun husi ita-nia na'i-ulun sira. Longuinhos Armando afirma, proposta refere Institutu Nasionál Seguransa Sosiál propoin milhões rua resin, ne'ebé kompostu husi saláriu 4% no 6% husi seguransa sosiál, hodi atende ba funsionáriu públiku no traballadór empreza privadu durante fulan tolu, bainhira governu prolonga tan estadu emerjénsia. Carrinho dos Santos, Joanico Pinto, GMN.